Si aujourd'hui se pose à travers le monde l'épineuse question de déboulonner des statues, à Prague on y a répondu depuis longtemps déjà. Si celle du musicien Antonin Dvorak est toujours là, en face de la salle de concert de l'orchestre philharmonique, celle de Staline a disparu. Elle n'a d'ailleurs pas été déboulonnée, mais plus radicalement dynamitée. Même si les dirigeants communistes de l'époque ont interdit de photographier l'événement, il reste quand même quelques traces de documents amateurs. Nous sommes en 1962 et enfin, le régime communiste prend conscience, presque 10 ans après sa mort, que le petit père des peuples avait une conception bien personnelle de la paternité, responsable selon un décompte macabre de 15 à 20 millions de morts. À Prague, le maire de la ville érige, en toute modestie, cette immense statue de 15 mètres de haut. En comptant le socle, c'est l'équivalent d'un immeuble de 10 étages, 235 blocs de granit, 17 000 tonnes de béton armé. Idéalement située à l'entrée de la vieille ville, elle représentait le dirigeant russe suivi de 8 personnages, ouvriers, scientifiques, paysannes et paysans et soldats. Ce n'est pas la liberté qui guide le peuple, mais Staline. Bon, soyons clairs, les Pragois n'ont jamais franchement apprécié le monument, surnommé ironiquement la queue à la boucherie. Et c'est vrai que quand on y regarde de plus près, avec cette main dans la poche, on a l'impression que Joseph va sortir quelques couronnes pour régler la poitrine de porc qui agrémentera son bortsch. Il a quand même fallu 800 kilos de dynamite pour faire disparaître cette verrue. Et aujourd'hui, l'endroit est devenu l'un des lieux les plus prisés de la ville. Un métronome contemporain y a pris place, on y fait du skate, des soirées électro, on y trouve même 2 bars qui se sont nommés, avec beaucoup d'humour, Staline. Remarquez, ça lui va bien au dictateur, lui qui a encouragé la consommation d'alcool pour les masses laborieuses, comme pour les dirigeants, et qui tournait, paraît-il, à 3 bouteilles de vin par jour.